Ndabahaye ikaze inshuti bagenzi mwahisemwo gukurikirana imbonesha kure yanyu JCTV. Kaze mukurikirane amakuru makuru yaranze Indwi twaraye turangije. Tuyahere kuri ino nkuru aho kuri uyu wa Indwi Nyakanga umwaka wa 2021 umurwi severe washoje vy'imfata kibanza ibikorwa vyo kurondera ukuri n'ibinogo vyahambwemwo abantu benshi mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 972 mu gisagara ca Bujumbura. Kugeza ubu ibibanza vyinshi ntibiracukugwa kubera ko vyubatse ko amazu. Ni inkuru twatohorejwe na Sofoni hicu Burundi. Mugiye kuri uyu wa Indwi Nyakanga umwaka wa 2021 umurwi severe washoje vy'imfata kibanza ibikorwa vyo kurondera ukuri ku binogo vyahambwemwo abantu ikivunga mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 972. Kugeza ubu ibibanza vyinshi ntibiracukugwa kubera ko vyubatse ko amazu y'abantu. Hari abagabo n'abagore bugurutse barayagira umurwi severe ivyo babonye kandi bazi ku magume yabaye mu gihumbi kimwe amajana 972 mu gisagara ca Bujumbura no mu micangararo yaco, ariko benshi barinyegeza abandi nabo bakazimya amatelefone. Umurwi severe mu gusozera vy'imfata kibanza ibi bikorwa ukaba wateguye umugi wo gukaraba n'igisabisho kugira ngo usabire abagandaguwe, imiryango yabuze no gusabira ababikoze. Icegera c'umukuru w'inama nshingamateka akaba yasavye ababikoze ko bo kwishikana bagasaba ikigongwe kuko vyobohora igihugu c'u Burundi. Mu gihe mu ntara ya Ruhigi hariho abene gihugu bemeye gusaba ikigongwe bemera ko bisha abandi, Pierre Claver ndayicariye arongoye umurwi severe akavuga ko umurwi arongoye wabibonye nk'urugendo rushasha. Imisa yabereye muri paroisse Rusengo muri diocese katolika ya Ruyigi, umurwi severe wari warungitseyo abakomiseri batari bake. Iyo misa twariboneye twongera turumva abanyagihugu bemanga ko bishe kandi bagarutonda mu isengero baje gusaba ikigongwe, basaba ikigongwe imiryango yabuze. Muri iyo misa abo basabye ikigongwe barapfukamye, bapfukama basaba Imana ko yobagira ikigongwe, bapfukama basaba imiryango yiciwe ko yobaha ikigongwe. Muri iyo misa nyene ababuze bavuze bati turabagira ikigongwe, mbere ntitwari tuzi nuko ari mwebwe mwatwiciye. Bavyumvise rero batevye bahora biyumvira abandi basanga ababiciye bamenye vuba. Abo babuze bacha bavuga bati turabahaye ikigongwe ariko tubatumye kuza kwigisha mahoro, umubano mwiza mu bantu. Muri severe rero twavyakiriye gute? Twabibonye nk'urugendo rushasha rw'abarundi bigora bagasaba ikigongwe kubi bakoze kwica igicumuro gikuru, hanyuma tubona ababuze batanga ikigongwe nabo bagira urugendo rushasha. Mu murwi severe nibyo tugira twinjiremwo, tusabe abacumuye abishe cane cane bakuru bagiye imbere baba bishobora bige gusaba ikigongwe, bagisaba kugira ngo baruhurire imiryango yabuze, bagisaba kugira baruhurire imiryango yabo. Nta kintu kigoye umuryango nk'uko umuntu yishe asezereye isi adasaba ikigongwe abasize, kugira ngo ico yakoze kibi nikigume kirabishwa kubo yasize, abana, umukenyezi, umuryango. Twe twarabishimye kandi turifuza ko umurwi severe tubitangura no mu misa twarabishikirije tuti mu misiza tuzosaba abarundi babishoboye batangure gusaba ikigongwe. Mu Gifaransa twavyise demande publique de pardon, gusaba ku mugaragaro ikigongwe. Abiciwe nabo bakagerageza gutanga ikigongwe. Bose ntibavyumva kumwe, bamwe baritonda abandi bikanyaruka. Nico no bivugako.
kubijanye n'igitigiri c'abishwe mu gisagara ca Bujumbura, Pierre Claver Ndayicariye avuga ko ibiharuro nyezina bizova muri rusansuma ruzoba imbere yuko uwu mwaka w'2021 uhera mu gihugu cyose. Ico kibazo uno munsi ntawocishura kubera ko ubajije mu gisagara ca Bujumbura niho tumaze iminsi dukorera. Harabishwe imiryango itubwira, harabishwe tumaze gutora mu mpapuro, hari n'ivyo ntavuze ngaha. Harabishwe batawe muri Tanganyika, nshaka mu bimenye. Harabishwe batawe muri Rusizi, nshaka mu bimenye. Harabishwe batawe mu mashamba ya Rukoko. Abakuze ngaha mu gisagara ca Bujumbura barazi ko mu kwa gatanu, mu kwa gatandatu 2022 babonye ibiziga vyinshi bireremba muri Tanganyika. Baramara n'amezi 2, 3, 4, 5 batarya amafi yo muri Tanganyika, navyo mwari muzi, kubera ko ayo mafi yamaze amezi arya abantu baboreye mu mazi. Igitigiri rero kizova muri rwa rusansuma navuga, ubwo ruzosansuma bagwerekeye urwimo rutandukanye rwashikiye abarundi. Ni ukuvuga iki? 93 n'ijya myaka 88, 71, 91 n'ibyabaye mu 60, 50. Ubwo rusansuma ruzohamagarirwa abarundi bose babuze mu rwimo, kuvuga bati twabuze naka, yitwa naka, yakora iki, yari umuhutu, yari umututsi, yari umutwa, yahagaritswe uyu mwaka. Ubwo rusansuma niko tuzokwinjiramo imbere y'uko uyu mwaka uhera. Uyu mugwi turongoye witwa umugwi wo kurondera ukuri no kunwanisha abarundi, kuko ibindi bihugu byawise ukundi. Mu Burundi rero hari amajambo abiri ubakiye ko ukuri kunwanisha. Mu vyerekeye gusaba ikigongwe no gutanga ikigongwe hari imigwi ibiri. Usaba ikigongwe nuwakoze ikibi, nuwishe. Utanga ikigongwe nuwabuze, n'umuryango wabuze. Abize ivy'Imana, abize Bibiliya basigura ko uwabuze byoroshe gusumba uwishe gutanga ikigongwe. Ubwira Imana n'abantu uti narishe ndasaba ikigongwe bifata umwanya. No mu Burundi rero muri iyo cha severe turazi ko bitazokoroha, aho kugira ngo dudurire ko nakubwira nti turamaza kwegera abakozi bibi bakuru ba mbere, turabasanga no muhira. Abandi baza muri severe bazanana n'imiryango yabo, no kuvuga umupfasoni. Abandi bicara n'abana babo n'abakazana. Turabasigurira tuti mutama no kwiye gusezera iyisi, atabutumwa bwiza usigiye abana bawe. Kugira umwana wa misigaro canke dismasi ntagume yitirirwa byose yakoze kuko ntiyari bwavuke. Kugira umupfasoni ntaguma azira ibyo umugabo wiwe yakoze kuko ntiyamugishije inama. Gusaba ikigongwe nico gituma tuvuga tuti bibohora igihugu, bikabohora uwishe, bikabohora n'uwabuze. Tuyivuze amajambo atomoye, gusaba ikigongwe uwiciwe ubu mweretse ko usubiye kumufata nk'umuntu, kuko bajya bitwa ko ari udukoko, abamenja. Hanyuma mu byo turimo twarabonye ko atagihugu na kimwe ku isi ubwoko bumenja bwose. Hanyuma uwakoze ikibi acirigwa urubanza, hanyuma akaronka nyene yisigura. Iyo utaye mu kinogo abantu 500, 1000, 3000, ubwo abantu 3000 bacira urubanza mu minsi 2 bose ukavuga ko bacira urubanza rwo gupfa. Nizo mpapuro tumaze kuronka Igitega, i Bujumbura, Conseil de guerre y'Igitega, Conseil de guerre y'Ibujumbura. Impapuro dufise zerekana ko atamanza zaciwe, turetse yuko twaronse abandi kimanza greffier baje kutuyagira bati nta manza zaciwe. Kuwa 10 Nyakanga umwaka w'2021 niho umugwi w'igihugu severe ujejwe ukuri no kurekuranira wugurura ibikorwa vyawo mu ntara ya Muramvya.
vyo kurondera ibinogo vyahambwemwo abantu ikivunga mu mwaka w'1972. Mw'ijambo ryiwe buramatari w'intara ya Muramvya arashimira leta kubona yarashizeho uwo mugwi kugira abarundi bamenye ukuri ku vyabaye mu magume y'umwaka w'1972. Niyo ni inkuru twatohorejwe na Sofoni Hicubu. Ubwo tworonka amahoro mu gihugu tukigendera ku binogo vyahambwemwo inzirakarengane z'abarundi. Iki nico kibazo cyabajijwe na Pierre Claver Ndayicariye arongoye umugwi wo kuvugana ukuri no kunywanisha abarundi CVR igihe yariko yugurura ibikorwa vy'uwo mugwi mu ntara ya Muramvya kuri uyu wa 10 Nyakanga umwaka w'2021. Mw'ijambo ry'ikaze ryashikirijwe na buramatari w'intara ya Muramvya yashimiye leta y'u Burundi kuba yarashizeho umugwi CVR kuko ibikorwa vy'umugwi bizotuma ukuri kuja habona maze igihugu ciruke. Buramatari w'intara ya Muramvya akaba yasavye abakurambere bo mu ntara ya Muramvya kugurukira umugwi CVR bawuhe inkuru ku vyo babonye mu magume mu 1972 ndetse no mu yandi magume atandukanye Burundi bwagiye bucamwo. Mu gihe ibikorwa vy'umugwi CVR bitegekanije kurangirana n'ingenekerezo rya 18 Nyakanga umwaka w'2021, buramatari w'intara ya Muramvya asaba umugwi CVR kuzobananya ibikorwa vyawo n'inyuma y'ikiringo cyategekanijwe kuko ibinogo bivugwa ko ari vyinshi. Pierre Claver Ndayicariye arongoye umugwi CVR mw'ijambo ryiwe yashikirije yavuze ko amarira abarundi bamyemwo bakaririmba ubumwe ku munwa gusa ariko butavuye ku mutima, amahoro arama akaba yarabuze, ayo azoboneka mu gihugu kuri kuzoja habona kugira ngo abana barutse inyuma y'amakuba hitiye mu Burundi bazobeho neza. Urwimo rwahekuye imiryango, abavyeyi, abapfakazi, imfuvyi, abagenzi, abarundi n'abarundikazi bava mu miryango itandukanye, bava mu bwoko butandukanye, barabura ayo bacira n'ayo bamira. Abapfakazi n'imfuvyi binjira mu kabonge, baba imyaka myinshi mu maganya, benshi ntibaririye abo babuze batanka, benshi ntibagandaye, benshi ntibagandutse. Muca mwumva ko twacumuye ku Mana canke bakuru bacu bacumuye ku Mana. Urongoye igihugu, urongoye abene igihugu utabakunda nta mahoro ashoboka, nta terambere rishoboka. N'aya marira rero twamyemwo tukaba dutsitara tukibagira ikidutsitaza icarico, tukama mw'izinguzingu ry'ubwicanyi, ico mu gifaransa bita cycle de violence. Amahoro arama tukayabura, tugahura mw'ibarabara tugatwengeranira bitavuye ku mutima, tukaririmba ubumwe ku munwa butavuye ku mutima, tukibagira ko aho duca hose hari ibinogo vyatawemwo abarundi n'abarundikazi mu rwimo rutandukanye igihugu caciyemwo. Iryo jambo ryo kuririmba ubumwe butavuye ku mutima, vyo kuvuga amahoro adashingiye ku mutima, harimwo icigwa gikomeye, harimwo icigwa gikomeye nshaka ko aha turi abibaruka uyu munsi n'ejo, abafise urwaruka rukiri ruto, tubifurize kubaho neza gusumba uko abakuze bari uno munsi babayeho. Ntibagume bishura ibyo batakoze, ibyo batabonye. Aba bana tuvyara, aba bana muvyara
babeho neza gusumba twebwe dufite imyaka 50, 60, 70 n'iyirenga. Aho nciye hose nk'urongoye umugwi nama mbaza ikibazo gihambaye, umwe wese acishure ku mutima wiwe. Ubwo tworonka amahoro arama mu gihugu tugendera ku binogo bitawemwo abarundi n'abarundikazi? Ntibishoboka. Kandi abiryamyemwo ku mitumba muvukamwo benshi murabazi, ababitawemwo benshi mwaragendana, bamwe barabadandaza, abandi barabakozi ba leta, abandi barabiheye Imana, harimo abasirikare, harimo abajandarume, harimo abanyagihugu bisununuye, harimo n'abanyeshure biga mu mashuri yisumbuye. Ababafata bakabajana ari mu ibohero ahaca nk'ahandi, bakabajana ku ikomine canke kuri arondisema canke ku biro vy'intara, canke bakabakubita inyundo bakiri mu nzira batarashika iyo baja. Bamwe bamwe mu bakuze murabazi, abitavye Imana n'abakiriho. Bamwe bamwe abakuze murabazi, abitavye Imana n'abakiriho. Icagoye Uburundi rero ni iki? Icagoye Uburundi ni ukwiyumvira ko hari amahoro y'abatutsi bonyene ashoboka. Ntashoboka. Icagoye Uburundi ni ukwiyumvira ko hari amahoro y'abahutu bonyene. Ntashoboka. Icagoye Uburundi ni ukwiyumvira ko hari amahoro y'abatwa bonyene bibagiye kubana n'abandi neza. Ntashoboka. Ni ibi twabonye mu myaka ya 50, mu myaka ya 60, mu myaka ya 70, mu myaka ya 80, mu myaka ya 90, tukava mu myaka ya 65, 69, 71, tukaja mw'ibara rya 72. Amakamyo y'igisirikare agaseha abantu, abajereri bamwe bamwe bagaseha abantu, abacamanza bakajamwo, abasirikare bakajamwo, abajandarume bakajamwo. None ico gihe nta na leta yari iriho ngo umwe wese yakora ico ashatse, umwe wese yakora ico ashatse. Turabura abagenzi, turabura inshuti, turabura ababanyi, kandi ababanyi bamwe bamwe bicwa twahora dusangira akumbati, impeke, dusangira ibiganiro. Hari n'abishwe bamwe bamwe mwari mwarabahaye abageni. Uburundi bwacu buteye ubwoba, bamwe bamwe bagandagurwa mwari mwarabahaye abageni. Wishe umuganga ejo uzovugwa nande? Wishe umudandaza iterambere rizovahe? Wishe umwigisha umwana wazo kwigishwa nande? Wishe goronome, wishe patiri, wishe umuforoma, wishe umunyeshure. Mwumva igihugu cacu cotera imbere gute? Ntibishoboka. Ni ibi rero byatuzingamitse, niryo jambo rya mbere mpereyeko. Umukuru w'inama nshingamateka Daniel Yaranze Ndabirabe yarifatanije mu gisabisho n'abakiriso bo mw'ishengero ry'Urutare kuri uyu wa Mungu itariki 12 ukwezi kw'icenda umwaka w'2021. Inkuru twayitohorejwe na Godefroid Nunzu Ubumwe. Tumukurikirane. Umukuru w'inama nshingamateka Daniel Yaranze Ndabirabe yifatanije n'ishengero Urutare kuri uyu w'Imana igenekerezo rya 12 Nyakanga umwaka w'2021 mu gisabisho cyo guhimbaza no gusenga. Hari ku cicaro gikuru cy'iryo shengero mu Buyenzi. Umukuru w'igisagara ca Bujumbura mu ijambo ryiwe ryo kumwakira
yibukije ko mu gihe amashure agiye gutangura abanyeshuri bakwiye kwipimisha umugera wa COVID-19 ndetse n'abigisha babo narijya ibitigiri by'abandura biguma biduga. Umukuru w'inama nshingamateka mu ijambo ryiwe yabajije abari ngaho ko boba bariko bandika amateka meza. Usigire abazoma bari ku isi amateka meza, amaherezo meza. Uko yabisiguye sogokuru n'isiguro batubwiye muri izi nyigisho baduhaye ni bimwe. Mavati mbega weho amateka yawe azandikwa gute, uzoyandika gute? Uri kuritegura kwandika amateka yawe, uri kuritegura kuzogira amaherezo meza? Baratubwira ati kugira ngo ugire amateka meza ni wewe biva kuri relation ugirana n'Imana. Amateka yawe bavuze bati umuntu yitwa Luka ati yarakurikiranye ubuzima bwa Yesu igihe cyose agenda yandika amateka ati kandi ugasanga byarije. None weho aho ukuraca mu buzima bwawe urumva ko ari ikintu uri kwandika cyane abandi bohera kurandika amateka yawe. Asaba abari ngaho kwandikisha amateka meza mu gusabana ikigongwe no gutanga imbabazi. Akamenyesha ko nubwo gutanga no gusaba ikigongwe bigoye nyamara ngo bagerageze. Iki cyo gufasha kugira ngo nawe wandike amateka byoroshye. Wandika amateka usaba ikigongwe, wandika amateka utanga imbabazi. Aho nzira nuvuga yuko ari yamugufi yoroshe, ariko hano basize bavuga bati usaba ikigongwe biragoye no gutanga imbabazi biragoye. Nivyo niyo mpamvu wowe uko ugerageza gusaba ikigongwe, ugerageza no gutanga ikigongwe, ni inzira igoye, niyo nzira y'amateka.
kw'isi isi yose izokoma amashyi isi yose izokenguruka n'imana izokenguruka imana ibahisagenura. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yararungikiye imfashanyo igizwe n'ibikoresho by'ishure imfuvyi zirerewe mu kigo Hope Children Foundation kiri mu Buyenzi kwibarabara ry'umunani. Iyi nkuru twayitohorejwe na Ponsier Sibomana. Kuri wa 10 Nyakanga uyu mwaka nyari cyubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yarungitse intumwa mu ntumbero yo gushigikira ikigo c'imfuvyi Hope Children Foundation kiri mu Buyenzi kwibarabara ry'umunani muri meri ya Bujumbura. Intumbero y'iyo mfashanyo gukwara gufasha abana b'imfuvyi mu kubaronsa ibikoresho by'ishure abicishije mu kigo Fondation Bonne Action mugira neza asanzwe arongoye narijya amashure buca atangura. Gihe amashuri agiye gutangura kandi umuvyeyi wacu umuvyeyi w'igihugu muri kino gihe nk'uko abavyeyi bose bandi bahangayikishijwe no kuyumvira agakaye k'umwana kuyumvira akaramu k'umwana nawe nyine aragira ati mbega ba bana bo bari mu marero y'imfuvyi ubu ninde ariko arabibuka aragira ati rero ntiyoronka amakaye canke agakaramu gakwiye abana bose b'imfuvyi bari mu gihugu mugabo duke tubonetse reka tudusabikanye kumbure umwe atora agakaye ngaha ubundi kandi kame ngaha hirya y'iryo sange udukaye twakwiye maze n'abana nabo abatwita ngo n'abana b'imfuvyi by'ukuri ntabari kwitwa umwana w'imfuvyi kuko abana bose n'abavyeyi bose n'ab'igihugu ariko rero bwa mbere novuga kandi arashimira cyane gose bafata iyi migambi yo kweganiriza hamwe bene abana batagira abakurikiranira hafi kugira ngo babashire hamwe babarere nabo nyene bumve yuko bafise abavyeyi uko abana ko yabivuze ubusebya kino kigo abana bose n'abigihugu. Aha niho amakuru yaranze inondwi arangiriye. Tuzosubira guhura ku munsi wa mbere nk'aya mango. Mubandanye mukurikirana ibiganiro byacu kuri JCTV kuri chaîne za YouTube canke Facebook ukoresheje ijambo JCTV. Murakoze.